Croeso i'r cwrs Llythrennedd Digidol. Mae'r recordiadau yma yn rhan o ddarpariaeth yr adran HWB Sgiliau Hanfodol gyda'r urdd. Bydd y sesiwn yma'n trafod sut i drefnu, storio, rhannu a diogelu ffeiliau digidol. Dyma'r nodau ac amcanion ar gyfer y sesiwn. Erbyn diwedd y sesiwn, byddwch yn gallu trefnu, storio, rhannu a diogelu gwybodaeth digidol. Byddwch yn deall sut i greu ffolderi a'i henwi'n addas, adnabod gwahanol fathau o storio gwybodaeth, deall sut i rannu ffeiliau a ffolderi yn ddiogel, a deall ffyrdd i ddiogelu'ch ffeiliau. A dyma ni'n dechrau gyda sut i drefnu ffeiliau digidol. Sut i drefnu eich ffeiliau digidol yn effeithiol? Mwyn trefnu eich ffeiliau yn effeithiol, gallwch nythu eich ffolderi o fewn ei gilydd mewn llwybr addas, cliriwch unrhyw hen ffeiliau yn reolaidd, rhowch pob dogfen o dan un ffolder canolog graidd, rhowch enwau rhesymegol a synhwyrol am ffeiliau. Cofiwch wneud backup neu ail-arbed ffeiliau yn reolaidd hefyd. Cadwch gopïau wrth gefn ar system storio allanol, enghraifft cwmwl neu gof bach. Gwnewch yn siŵr pan rydych yn arbed ffeiliau bod y ffeil wedi arbed yn llawn cyn symud y ffeil. O bosib fydd angen cau'r ddogfen cyn gallu ei gosod mewn i ffolderi, neu gallwch drefnu wrth i chi fynd yn ei flaen. Mae nythu ffolderi yn golygu gosod ffeiliau mewn system trefnus un o fewn y llall. Mae categoreiddio grwpiau o ddogfennau a ffeiliau tebyg mwyn gwneud yn haws i'r defnyddiwr ffeindio pethau ar y system. Dyma enghraifft o system nad oedd wedi cael ei drefnu yn dda iawn. Fel y gwelwch chi, does dim trefn ar y ffeiliau yma, ond dwi wedi cychwyn creu ffolderi ar gyfer y mathau o ddata sydd gen i. Felly amserlen staff, cofrestr staff, dogfennau iechyd a diogelwch, manylion plant, marchnata a polisïau. Felly, mwyn gallu trefnu rhain, un ffordd gallwn ni wneud, enghraifft ar gyfer y cofrestr plant fan hyn, gall hyn fynd mewn i'r ffolder manylion plant. Felly, dyna i gyd dwi angen wneud yw clicio arno fe, a dalu lawr, ac yna symud e draw i'r ffolder dwi eisiau. Fe welwch chi hefyd bod rhai o'r ffolderi yma, rhai o'r ffeiliau yma ddim wedi cael ei enwi'n briodol, felly mae gen i lun fan hyn o blant yn y cylch. Os ydych chi am ail-enwi rhywbeth, chi'n de-glicio arno fe, a wedyn mynd mewn i ail-enwi. Allai galw hwn yn lluniau o'r plant, a bosib dyddiad fel hyn. Yna chi'n clicio oddi ara, a mae'n wedi newid yr enw ar y ffeil. Yna, gallwch chi hefyd symud eto trwy clicio arno fe'n yn glir, a symud y draw i lle hoffwch chi fe fynd. Dwi eisiau fe mynd mewn i'r ffolder marchnata. Hefyd, mae gyda ni gyflwyniad dwyieithog fan hyn, o bosib yn mynd mewn i'r ffolder marchnata. Ffordd arall, os nad yw'r cliciwr ar y llygoden ddim yn gweithio'n dda iawn, gallwn ni wneud de-glic arno fe, heblaw mae rhaid bod y ffeil wedi cau ar y system, dyw e ddim ar agor gen i fan hyn, gobeithio. Felly, dwi'n gallu wneud torri, right-click torri, a mynd mewn i'r ffolder marchnata, double-click, a gwasgu right-click eto a gludo fe mewn. Os ych chi'n mynd ar y top fan hyn, gallwch chi fynd gweld yr nythu yn digwydd. Mae'r ffolder marchnata o fewn ffolder mwy o faint gen i, sef gwaith cylch glan y môr. Os dwi'n mynd nôl mewn i gwaith cylch glan y môr, mae mwy o bethau i gosod mewn i ffolderi. Beth am i chi feddwl am ddwy funed, ble fyddech chi'n gosod y pethau yma
o fewn yr ffolderi sydd gen i, neu bosib fod angen mwy o ffolderi angen arna i osod nhw yn gywir. Fel y gwelwch chi fan hyn, dwi wedi agor dogfen Word mwyn dechrau creu llythyr ar gyfer rhieni y cylch. Beth dwi angen wneud nesaf mwyn wneud yn siŵr bod y ffeil yma yn cael ei gadw yn y lle cywir a'i storio yn y lle cywir. Dwi angen talu sylw i'r top fan hyn. Felly, mae angen troi y botwm auto gadw ymlaen, fel bod hwn yn cael ei gadw wrth fynd ymlaen. Mae hefyd angen newid enw'r ddogfen. Felly, y ffordd byddwn ni'n wneud hyn yw mynd i ffeil, dewisiadau cadw. Yna byddwch chi'n pori am y ffeil hoffech chi. Yn yr achos yma, dwi eisiau'r ffeil gwaith cylch glan y môr. Mwyn cadw mwy o drefn eto, byddwn ni hyd yn oed yn cadw fe o fewn y ffolder marchnata, neu o bosib creu ffolder newydd, sef llythyrau. Yna byddwn ni'n clicio ar y top fan hyn, jyst i cael gwared o'r uwcholeuo. Mynd mewn i'r ffolder, ac yna enwi'r ddogfen yn llythyr i rieni a dyddiad o bosib os mae lot o llythyrau yn mynd allan. Yna, weithiau mae angen talu sylw i'r ffurf mae'n cael ei gadw. Yn yr achos yma, dyle'r dogfen Word yma fod yn iawn, mae'n un generic. O bosib ar gyfrifiaduron eraill, bydde gennych chi problem bod rhai o'n nhw'n hen, neu o bosib os ych chi ddim eisiau bod rhywun yn gallu addasu hwn, llwch chi roi e mewn i PDF. Gwasgu cadw. Ac yna bydd e wedi cael ei gadw yn y fformat rydych chi eisiau. Yna, fel ych chi'n sylwi, mae'r botwm auto gadw yma wedi mynd arno wrth i chi gadw'r ffeil. Mae hwn yn bwysig i wneud ar ddechrau ysgrifennu rhywbeth neu creu dogfen, mwyn sicrhau bod dim byd yn cael ei golli. Rydym wedi edrych ar sut gallwn drefnu ffeiliau, felly mae angen pwyso a mesur a deall sut i storio ffeiliau yn effeithiol. Mae dau brif ffordd gallwch storio data digidol, enghraifft dogfen Word, lluniau ac yn y blaen. Un ffordd yw drwy storio'n lleol ar desktop eich cyfrifiadur, enghraifft My Documents. Mae modd storio eich dogfennau chi yn lleol ar y cyfrifiadur neu ar gyledwedd, enghraifft USB neu gryno ddisg. Does neb yn gallu cael mynediad heblaw am y person sydd ar y peiriant. Ffordd arall o storio yw ar storfa cwmwl, enghraifft Microsoft SharePoint, Google Drive ac yn y blaen. Mae storfa cwmwl yn storio'r data mewn lle ar-lein, yn cael ei rhedeg gan gwmni, enghraifft Microsoft Google. Mae e hefyd yn dda ar gyfer cydweithio ar ddogfennau amrywiol. Mae yna fanteision ac anfanteision i'r ddau fath o storio. Beth yw manteision ac anfanteision storfa lleol ar y cyfrifiadur neu ar gof bach USB? Rhai manteision yw ei fod yn gyflymach. Does dim oedi wrth i ddata llwytho ar we gweinydd. Mae llawer o le i storio ar y gweinydd hefyd. Gall gwmni dalu am storfa anferth os hoffent. Mae hefyd yn haws rheoli ffeiliau wrth gefn a phwy sydd am mynediad. Dydych chi ddim yn dibynnu ar y we chwaith, felly mae modd defnyddio enghraifft USB, cof bach neu storfa unrhyw le. Rhai o'r anfanteision yw, os ydy'r gweinydd yn torri, mae'r data yn mynd hefyd. Mae hefyd mwy o risg o golli neu difrodi data, enghraifft gyda llifogydd, tanau, cof bach, USB yn torri ac yn y blaen. Mae hefyd gallu bod cost uchel o gael caladwedd. Yn olaf, gall fod yn anoddach i rannu data gydag eraill. Rhaid anfon copi o'r gwaith dros e-bost neu rhywbeth tebyg yn hytrach na gweithio ar y cyd ar ddogfen. Y math arall o storio yw storio ar system gwmwl.
Manteision storio ar gwmwl yw ei fod yn fwy diogel. Mae gan y cwmni haenau o systemau diogelwch gallen ddefnyddio i osgoi hacio. Mae'n fantais mawr gallu cydweithio'r ddogfennau yr un pryd ac arbed newidiadau'n fyw, enghraifft diweddaru manylion ar brosiect ar Word. Mae modd cael mynediad hawdd o unrhyw le, ond fod gyda chi gysylltiad gwe, a does dim angen i chi gario'r storfa ychwanegol enghraifft USB. Gallwch hefyd gael rhai am ddim neu dalu yn fusol. Anfanteision storio ar gwmwl yw fod perfformiad yn gallu amrywio. Mae'n dibynnu ar faint sy'n gweithio ar yr un pryd ar rhywbeth a chyflymder y we. O bosib bydd angen aros ychydig nes fod y dogfen wedi arbed yn gywir cyn rhannu gyda rhywun a sicrhau fod y newidiadau wedi arbed arno. Mae'n hanfodol fod gyda chi gysylltiad gwe da. Gall rai ardaloedd heb gysylltiad Wi-Fi da weld hyn yn rwystyr mawr. Fel y soniwyd yn gynharach, ni fydd modd syncio heb gysylltiad gwe dibynadwy a gall newidiadau gael eu colli. Rhaid hefyd sicrhau lle mae'r data mynd a dibynadwyedd y cwmni. Gnewch yn siŵr fod y cwmni gydag enw da a gyda diogelwch da. Mae hyn yn bwysig os ydy eich data yn dod o dan rheolau diogelwch GDPR, data sensitif. Mae sawl ffordd o ddiogelu gwybodaeth digidol. Dylech fod yn ymwybodol o rai o'r dulliau yma a deall sut y gallwch ddefnyddio rhai o'r dulliau hyn i ddiogelu eich gwybodaeth digidol. Byddaf yn trafod y canlynol yn y sleidiau nesaf. Gadw dogfen, amgryptio ffeiliau, rhoi cyfrinair ar y ddogfen, newid gosodiadau golygu a rhannu, meddalwedd gwrthfyrysau a chadw ffeiliau wrth gefn. Rydym wedi trafod system cwmwl yn barod fel dull o ddiogelu a storio ffeiliau, ond mae'n bwysig dechrau meddwl sut gallwch ddefnyddio'r rhain a phwyso mesur pa mor effeithiol ydyn nhw. Faint ohonoch chi sy'n defnyddio Microsoft ac Office, enghraifft Word, PowerPoint, Excel? Cofiwch wrth arbed gwaith ar ddogfennau a meddalwedd Office 365 i roi'r botwm gadw neu autosave arno. Mae hyn yn golygu fod y gwaith yn cael ei arbed yn awtomatig wrth i chi deipio neu wneud y gwaith. Mae hefyd yn osgoi colli, enghraifft os yw'r cyfrifiadur yn diffodd am ryw reswm, yn torri, cluniadu'r laptop yn rhedeg allan o ffatri neu broblem arall technolegol. Pan fydd y cyfrifiadur yn ail ddechrau wedyn, a phan fyddwch yn agor y rhaglen, bydd modd i chi ffeindio'r fersiwn diwethaf gafodd ei safio a'i arbed yn y rhestr. Mae amgryptio yn ffordd hawdd o ddiogelu ffeiliau hefyd. Mae amgryptio yn golygu'r broses o newid gwybodaeth neu ddata i mewn i god, yn enwedig ar gyfer atam mynediad i rywun heb ganiatâd. Mae'n dda ar gyfer diogelu data sensitif, enghraifft cofrestr plant neu manylion personol o bobl. Enghraifft, os oes dogfen Excel gyda holl fanylion dysgwyr yn cael eu cadw, bydd amgryptio'r ffeil yn cymysgu'r holl eiriau a'r data neu sgramblo fel bod dim modd deall y wybodaeth. Yr unig ffordd bydd modd dadwneud hyn neu ddeall y wybodaeth fydd cael mynediad at allwedd, encryption key neu gyfrinair cywir. Gallwch wneud hwn yn hawdd gyda ddogfennau Microsoft drwy fynd i fewn i'ch ffeiliau, yna de-glicio ar y ffeil hoffech chi ddiogelu ac yna mynd mewn i'r priodweddau. Yna, ticiwch y bocs cudd a gwasgwch y botwm mwy neu advanced. Gallwch amgryptio'r data a chynnwys hefyd drwy glicio ar y botwm yma, amgryptio'r cynnwys i ddiogelu data. Bydd hyn yn diogelu'r data wrth unrhyw un sydd eisiau ei ddarllen heb ganiatâd. Beth am i chi gael tro yn gwneud hyn ar ddogfen sydd gyda chi? Bosib bydd hyn yn ddefnyddiol i chi wneud ar unrhyw ddogfen gyda manylion personol. Fel cam ymhellach i amgryptio, gallwch osod cyfrinair ac amgryptio eich dogfen neu ffeil ar rhywbeth Office 365.
Gallwch wneud hwn ar ffeil Excel, Word neu PowerPoint drwy ddilyn y camau yma. Agorwch y ffeil, ewch i Ffail neu Ffeil, dewiswch Gwybodaeth neu Info, yna Protect Document neu diogelu'r ddogfen. Bydd modd i chi ddewis amgryptio gyda chyfrinair o'r rhestr ac yna dewis cyfrinair addas. Byddwch yn ofalus iawn wrth wneud hyn. Mae'n rhoi rybydd fod angen i chi gadw eich cyfrineiriau mewn lle diogel gan nad oes modd adfer y ddogfen os ydych chi'n colli neu yn anghofio'r cyfrinair. Cofiwch gyfeirio at y recordiad o gyfrifoldeb digidol am bwysigrwydd gosod cyfrinair addas ac effeithiol. Rhywbeth arall gallwch wneud i reoli pwy sy'n cael mynediad at eich dogfennau yw newid y gosodiadau rhannu a golygu ar eich dogfen. Sylwch pan rydych yn agor dogfen ar Word, yn agor cyflwyniad, Excel, fod yna fotwm glas rhannu ar ochr dde y sgrin. Os ydych yn gwasgu hynny, bydd yn agor opsiynau i chi. Os ydych am rannu dogfen gyda rhywun, gallwch anfon linc iddyn nhw dros e-bost. O dan y cylch coch, mae blwch at a gallwch nodi cyfeiriad e-bost y person pobl hoffech anfon y ddogfen ato. Yna, mwyn gallu addasu pa hawliau sydd gan y person i addasu'r ddogfen, cliciwch ar y darn top, sef bydd y bobl rydych chi'n ei dewis yn gallu gweld mwyn addasu. Bydd y ffenestr yma yn ymddangos wedyn yn dangos opsiynau gwahanol o osodiadau. Os nad ydy'r ddogfen yn gyhoeddus, dewis i rannu gyda phobl benodol. Yna, dibynnu os hoffech i'r person allu olygu'r ddogfen, gallwch rhoi tic i fewn yn y bocs i ganiatáu golygu. Os oes dogfen hoffech i'r person ond weld unwaith a pheidio caniatáu iddynt basio ymlaen at rhywun arall, gallwch wasgu ar y botwm ar y gwaelod i atal llwytho i lawr. Rydym wedi defnyddio hyn yn ein adran ni ar gyfer papurau arholiad enghraifft. Mae hyn yn sicrhau ein bod yn diogelu'r gwaith rhag cael ei newid, yn rhwystro'r mynediad at eich dewis chi o bobl yn unig, ac yn rheoli sut rydych yn anfon a lawrlwytho'r gwaith. Mae meddalwedd gwrthfeirws yn raglen ar wahân gallwch brynu neu danysgrifio i bob mis. Bydd yn adnabod a thynnu feirysau o ddiarich cyfrifiadur ac ar rwydweithiau. Rhai enghreifftiau enwog yw McAfee a Norton. Gall gael y rhaglenni yma helpu cael gwared ar bethau gall effeithio, dynistrio a dileu eich gwaith. Gall helpu atal y cyfrifiadur yn diffodd neu fynd yn araf. Gallwch redeg chwiliad ar rhain yn aml mwyn gwneud yn siŵr fod y cyfrifiadur yn iawn a bod dim problemau. O leiaf unwaith yr wythnos yn dda i gadw ar ben problemau os ydych yn defnyddio'r cyfrifiadur yn aml. Mae hyn yn arwain at sut gallwch fynd ati i rannu ffeiliau digidol. Sut gallwch rannu eich ffeiliau digidol? Gallwch greu ffeil zip. Gallwch hefyd rannu dogfennau a ffeiliau drwy wefannau fel WeTransfer. Mae e-bost hefyd yn ffordd defnyddiol ar gyfer nifer fach o ffeiliau fel atodiadau, enghraifft un dogfen neu ambell lun, ond nid yw bob tro y fwyaf addas ar gyfer ffeiliau mawr, enghraifft cyflwyniadau a fideos. Ar ddyfais fel ffôn, gallwch rannu luniau gyda rhywbeth fel Google Photos a Dropbox, neu hyd yn oed os nad ydych yn defnyddio app drwy ddefnyddio Bluetooth. Gall iPhone ddefnyddio rhywbeth o'r enw AirDrop i wneud hyn. Cofiwch, byddwch yn ofalus bod y feddalwedd neu wefan rydych yn defnyddio yn addas ar gyfer preifatrwydd. Gwiriwch gyda lleoliad gwaith ac yn chwiliwch. Rhif 1, a'n ddibynadwy. Rhif 2,
A yw'n ddiogel? A rhif 3, ble mae'r data yn cael ei gadw? Ymchwiliwch y math o rannu sydd orau i chi. Mae creu ffolder cywasgedig, zip folder, yn ddefnyddio tu hwnt wrth anfon ffeil sy'n llawn dogfennau, fideos, cyflwyniadau ac yn y blaen, ac sy'n rhy fawr i gael ei osod fel atodiad ar e-bost. Mae ffeil zip yn cywasgu'r wybodaeth i mewn i fformat sy'n haws i'w anfon ac yn cadw strwythur y tu fewn i'r ffolderi. Gallwch gywasgu ffeil a system ffeiliau pan fyddwch yn barod i'w anfon yn derfynol at rywun. Nid oes modd addasu'r ffeiliau unwaith iddyn nhw gael eu cywasgu neu zipio. Agorwch eich ffolder yn Documents, yna cliciwch ar y ffolder a bydd yn agor ffenestr o opsiynau i chi fel hyn. Yna cliciwch at anfon at neu send to a bydd opsiynau i chi greu ffolder gywasgedig wedi zipio neu zip file. Beth am wneud cwis cyflym? Pa ddull fyddai orau i rannu y pethau canlynol? Gwnewch nodyn o'ch ateb pob tro. Cwestiwn 1. Sut fyddech chi'n mynd ati i rannu dogfen meddygol plentyn yn eich dosbarth? A. Dros e-bost. B. Amgryptio a rhannu gyda chyfrinair. C. Dros WhatsApp. Rhowch saib ar y fideo nes i chi benderfynu eich ateb. Yr ateb cywir yw amgryptio'r ddogfen a rhannu gyda chyfrinair, gan fod y wybodaeth yn sensitif a chyfrinachol, felly mae angen lefel uchel o diogelu fan hyn. Cwestiwn 2. Sut fyddech chi'n mynd ati i rannu slip cyflog gyda rhywun? A. Dros e-bost gyda chyfrinair. B. Ar neges destun. C. Ar sgwrs chat Teams. Rhowch saib ar y fideo nes i chi benderfynu eich ateb. Yr ateb cywir yw dros e-bost gyda chyfrinair. Mae'r ddogfen yn un cyfrinachol a dylai ond gael ei ganiatáu ar gyfer un person. Felly, dylai'r person ddefnyddio cyfrinair i agor hyn. O bosib gallent ystyried amgryptio hyn hefyd. Cwestiwn 3. Sut fyddech chi'n mynd ati i rannu cyflwyniad PowerPoint rydych chi'n cydweithio gyda rhywun arall arno? A. Rhannu linc caeedig. B. Dros e-bost. C. Rhannu linc a chaniatâd golygu. Rhowch saib ar y fideo nes i chi benderfynu eich ateb. Yr ateb cywir yw rhannu linc a chaniatâd golygu. Mae'r ddogfen angen cael ei addasu gan berson bobl arall hefyd, felly gallwch anfon linc a chaniatâd i'r bobl penodol hynny i olygu. Cofiwch fod yn ofalus pryd rydych yn cydweithio ar hyn mwyn osgoi dryswch. Cwestiwn 4. Sut fyddech chi'n mynd ati i rannu dros 100 o luniau o ddigwyddiad chwaraeon? A. Zipio ffeil gyda chyfrinair a rhannu dros e-bost. B. Rhannu ffeil gweld yn unig. C. WeTransfer. Rhowch saib ar y fideo nes i chi benderfynu eich ateb. Mewn ffordd, mae'n dibynnu ar y maint y ffeiliau, ond byddai pob un yn bosib. Os ydych am adio mwy o luniau yn nes ymlaen, bys nhw'n argymell B, gan fod modd ychwanegu mwy at y ffolder rydych wedi rhannu. Os yw'n rhywun allanol, bydd zipio ffeil ffolder yn helpu neu WeTransfer. Cofiwch, does dim modd addasu ffeil zip, rhaid creu un newydd os ydych am ychwanegu mwy. Cwestiwn 5. Sut fyddech chi'n rhannu recordiad o weithdy? A. E-bost. B. WhatsApp. C. Anfon linc at y ffeil dros e-bost, gweld yn unig.
Rhowch saib ar y fideo nes i chi benderfynu eich ateb. Yr ateb cywir yw anfon linc at y ffeil dros e-bost gweld yn unig, oherwydd mae ffeil fideo yn rhy fawr i'w anfon dros e-bost a WhatsApp fel arfer. Bydd rhoi gosodiadau gweld yn unig hefyd yn gwneud yn siŵr nid oes modd addasu'r fideo. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno a chwblhau'r gwaith gyda ni. Am ragor o wybodaeth o ddasgau ar y pwnc, trefnu, storio, rhannu a diogelu ffeiliau, ewch i'n gwefan a defnyddio'r adnodd Llythrennedd Digidol. Defnyddiwch y cod QR isod i fynd yn syth ato. Cofiwch wylio y recordiad nesaf sy'n cyd-fynd gyda phynciau'r adnodd.